Te voy a pedir que te acerques al micrófono, así te puede escuchar bien la gente que nos está viendo por YouTube. Bienvenido a Tandil. Le preguntaba yo recién cuando lo fui a saludar. ¿Te gusta Tandil? ¿Te gustó? Me encantó. ¿Te encantó? La tranquilidad de acá. Sí. Me encanta. Cada vez que vengo, Ajá. muy lindo. Me da Y- mucha paz. Sí, es lo que nos dicen todos, sobre todo los que vienen de grandes ciudades, ¿no? Esto de la paz y la tranquilidad y el paisaje también. ¿Viniste invitado? ¿Viniste como parte de tu laburo? Sí, vine invitado por gente que conozco ya hace un tiempo, que tengo una amistad. Estoy con la idea de generar un proyecto donde volver a vincular al productor con la gente. Que la gente pueda conocer a lo que hacen los productores. En Buenos Aires, en general, bueno, en muchos países, en Argentina, pero más en Buenos Aires, se han distanciado el productor del consumidor. Entonces, antes uno podía charlar con el productor, conocía, sabía de dónde venían los productos, sabía lo importante del compromiso de cómo se hace ese alimento, que es algo que generalmente consumimos 4 veces, 3 veces al día. Claro. Entonces, yo hace mucho que estoy en la gastronomía, hace 25 años, y ya hace 17 que cambié mi alimentación, soy vegetariano, no consumo carnes, pero me alimento más, más del reino vegetal, por decirlo de alguna manera. Sí. Y bueno, nada, creo un poco en ese tipo de alimentación, creo que los productos hechos con conciencia, ¿no? De una manera más genuina, más en contacto con la tierra, es lo que va, ¿no? Productos no refinados, productos integrales, lo que es íntegro, ¿no? Un alimento íntegro. Utilizando en lo posible, si se puede, productos orgánicos, agroecológicos, biodinámicos o de baja intervención, ¿no? Lo menos tocado. ¿Y estuviste recorriendo algo acá en Tandil de estos productores Sí, que vos...? Sí, me estuve vinculando con muchos productores de quesos, estuve con la gente de Zampa, con la gente de Cuatro Esquinas, con la gente de Dominga de las Pastas, bueno, muchos queseros, algunas personas que hacen huerta. La verdad que hay mucho producto interesante, ¿no? Y lo que me atrapó es de qué manera lo están haciendo, el contacto que tienen con lo que hacen, ¿no? El compromiso, eso es lo que a mí esa historia es la que a mí me atraviesa y me da confianza, y creo que está bueno porque hay un camino interesante, ¿no? En este espacio en el que estás participando, Tangastro, hemos aprendido, entre otras palabras, el concepto de trazabilidad, que es más o menos lo que decías vos al inicio, saber de dónde viene, lo que en este caso lo que vos estás preparando, con lo que haces tus platos. Y está recontra bueno porque hay una preocupación no solo por saber de dónde viene lo que estás consumiendo, sino cómo lo hace, cómo se mezcla un poco todo, ahí la cultura, los saberes, el compromiso que le pone el productor a lo que hace. No, sí, totalmente. Eso es así. O sea, la gente ahora se quiere informar más, quiere saber. Más allá del compromiso, quiere saber de qué manera está hecho, de dónde viene, esa trazabilidad que vos decís. Cada vez es más la gente que quiere tener información, y pide también información en las etiquetas y empieza a preguntar más. Y bueno, y también se manda más a probar. Antes, como había una desconfianza, ¿no? Bueno, eso está pasando en general con todo, ¿no? Está bueno. ¿Este cambio con qué crees que tiene que ver? ¿Post-pandemia fue? ¿Ya venía de antes? No, venía de antes, pero la pandemia lo acrecentó, como que le dio un gran movimiento, ¿no? De más información también, de estar, bueno, un poco de la seguridad también, como que se mezclan las dos cosas, ¿no? Y también de decir, bueno, y de exigir. Yo quiero esto, a mí me parece esto, de plantarse. Yo creo que pasó en diferentes temas el querer plantarse y decir, yo quiero esto, yo necesito esto. Bueno, también es oferta y demanda, ¿no? Y la gente, bueno, empieza a pedir, empieza a hablar, empieza a poner ahí su voto, ¿no? Las cosas. Y animarse a probar, que por ahí es lo más difícil, ¿no? Digo, lo hablábamos recién, compartíamos charla también, estaba Gastón y hablábamos de esto, ¿no? De una cafetería de especialidad en Tandil, lo que hablábamos al inicio de hoy, la charla con Gastón. ¿Cómo fue el proceso? Y nosotros como tandilenses, nacidos, criados,
decimos, bueno, no sé si esto va a funcionar tan tradicional y no, y la realidad es que sí y que es un laburo de todos los días, ¿no? Y es un pelearlo todos los días para contarle a la gente esto, ¿no? Darle información sobre la trazabilidad. Bueno, ¿de dónde viene este producto que vas a consumir? ¿De qué manera está preparado? Bueno, vos sos comunicador, tenés tu programa y contanos cómo va esa comunicación, ¿no? Y la aceptación por parte del público, ¿no? Ha crecido muchísimo. Volviendo a lo que decís, por ejemplo, yo a veces agarro el caso de la quinoa, ¿no? A veces el café existe, bueno, nada. Sí. Toda la vida se comercializaba con café, se negociaba. Claro. El grano siempre estuvo. Eso lo que pasa es que uno va, es cultural, ¿no? Uno, hablando del café, que es un buen ejemplo, ponerlo y también yo lo uso mucho y es, bueno, está en la gastronomía. Uno antes pensaba que tomarse un café era, bueno, moler el café, apretar un botón y que salga hasta el final. Claro. Bueno, pero con el avance se entendió que ahora hay gente que agarra y dice, bueno, quiero un café, un doble, un americano. Y le ponen agua, no, se le pone agua y se le pone un shot o dos shots de café. Y a veces la gente te mira, ¿por qué te estás haciendo? ¿Estás poniendo agua al café? ¿Cómo? Bueno, pero el café es agua, es una extracción, ¿no? Y lo que pasa es que si vos extraes por demás, estás sacando cosas indeseables, ¿no? Claro. No me voy a poner en tema que ya tuvieron, pero, o sea, entiendo, me gusta y lo estudié. Entonces, se empezó a entender un montón de cosas, se empezó a estudiar más el grano, lo que tenía, qué era bueno, qué era malo, bueno, la cafeína que se traía por demás. Entonces, bueno, se entiende que entonces ahora poniendo agua, ¿para qué voy a sacar algo que no quiero, que es agua, con un montón de cosas que no son, claro. para decirlo claro, no hacen bien, no son interesantes en el café, claro. cambian ese sabor. Pero en el caso, por ejemplo, de la quinoa, es un grano que existe milenario, aztecas, mayas. Sí. Que los españoles se lo sacaban para quitarle la fuerza, bueno, y toda una historia muy linda, ¿no? De qué les daba, ¿no? Es un grano que tiene todos los nutrientes, mucha proteína, aminoácidos. Un superalimento. ¿Se lo quitaban para debilitarlos? Para debilitarlos. Wow. Increíble, hay mucha historia sobre eso. Y fíjate que en Estados Unidos hace 1000 años la NASA lo usaba como alimento en forma, ¿no? Encapsulado, digamos. Encapsulado por los nutrientes que tenía. Claro. Entonces, los agarraron, lo pusieron de vuelta a la mesa y todos quinoa. Todo está ahí y todo vuelve. Todo llega, todo pasa y vuelve. Y el concepto sería cuanto más información tenés vos como productor y el consumidor, más disfrute, más posibilidad de disfrutar, de saber qué es lo que te gusta. Sí. Todo está ahí. A veces yo digo, no, me gusta decirlo, no, lamentablemente aparece una moda y si se sabe comunicar y si sabe bajar eso, la gente lo puede ver y dice, bueno, qué bueno esto, qué bueno este pseudo cereal, esta semilla. Y alguien agarra y tiene ganas de explicar esto, ¿no? Por decirlo así, y en mi caso yo comunico eso y bueno, y es algo genuino, y cuando algo genuino es verdad, va para adelante, ¿no? Claro. El caso de la chía, ¿no? El omega 3, las semillas, tiene un montón de vitaminas, de minerales, de nutrientes, de vitalidad. Pasa que bueno, a veces pasan y nadie las agarró y las pudo mostrar. Claro. Pero bueno, vuelven y quedan, y así sucesivamente. Es informarse. El impulso de la moda está bueno porque te lo trae a la superficie, el tema es que quede. Totalmente. Yo digo bienvenido a la gente que a veces empieza a consumir por moda algo, ¿no? Porque después terminan entendiendo. Todos bienvenidos. Claro. Bienvenido, digo, porque después está bueno, la gente se empieza a informar y dice, bueno, che, yo comía esto, pero antes no le daba bola por esto. Qué bueno que tal, ¿no? Claro. Es interesante. O qué bien me siento comiendo esto, que también es otra, ¿no? Sí. Y bueno, y entienden la historia que tiene, por ejemplo, la semilla, ¿no? De dónde viene. Claro. Es increíble. Y los maridajes, bueno, nosotros también en este espacio hemos aprendido que, bueno, en el caso, vos no comés carne, pero mezclar el salamín con la miel, que a nosotros por ahí nos resulta, ¿cómo va a mezclar una cosa? Claro. No tiene nada que ver, y sin embargo hay cosas ricas que con gustos particulares, digo, porque también hablamos con una nutricionista acá, que la industria te hace todo medio un sancocho medio parecido a lo que... La industria un poco nos alejó, ¿no? Perdimos perdimos y dejamos y ya no conocemos, está volviendo, el sabor verdadero, el sabor genuino del alimento, ¿no? Yo hace muchos años, cuando estudiaba, hice embutidos, hice todo, yo hacía de todo. Me perfeccioné en muchas áreas, en pastelería, chocolatería,
bueno, embutidos, etcétera, charcutería. Y era increíble, ¿eh? Siempre también cuando doy clases cuento ese ejemplo, más allá que yo hago cocina vegetariana, vegana y raw food. Cuento que el sabor verdadero de un producto se ha perdido tanto. Nosotros hacemos chorizos y probabás eso, y probás el del mercado. Decías, la gente a veces en los cursos decía, pero esto está, qué fuerte que está. Claro, se habían alejado muchísimo del sabor verdadero, ¿no? Claro. Si volvemos a un restaurante, nosotros trabajamos con productos orgánicos, como dije antes, agroecológicos. Y yo siempre a la gente nueva que viene a trabajar les hago probar una zanahoria, ¿no? Y dice, pero esto está, qué fuerte que está. No, le digo, este es el Esta sabor. es la zanahoria. Y nunca la probaron, porque a veces gente joven, Claro. nunca probaron una zanahoria de verdad. Claro. Y también con el tomate. Probar el tomate de temporada. Tomate es... Entender las temporadas, ahí eso lo enganchamos con esto de las temporadas, ¿no? Hemos perdido los ciclos de la tierra, son muy importantes, ¿no? Otoño, invierno, primavera, verano, pero sin embargo queremos comer tomate en invierno. Claro. Y encima vamos y lo pagamos más caro. Sí. Y después nos quejamos que no tiene gusto. Tal cual. De que lo pagué carísimo y no tiene gusto. Claro. Pero bueno, pero volvemos a la apuesta. Siempre queremos todo de todo. Claro. Entonces, ese es el punto. La naturaleza te dice, en esta época del año, lo que tenés que consumir totalmente. Y aparte entender que cuando uno también se mete y entiende que en ese momento crece por algo, ¿no? Obvio. Y es en el momento donde tiene todos sus nutrientes, toda su vitalidad. Y por eso hay que comerlo. Claro. Y no creer algo que no es estación o que viene de otras latitudes, generando otra cosa. ¿no? De lo que viste en Tandil y dentro de los productores y emprendedores que están dentro de Tangastro, ¿hay alguno que particularmente te llamó la atención o que te quedaste más ahí charlando? Sí, en verdad todos tienen una historia muy linda, pero por ejemplo la gente de Zampa, de los quesos de oveja, me pareció muy interesante, la forma, el trato de los animales, hacia la tierra, la rotación con los animales, toda esa historia y el respeto hacia la madre tierra, ¿no? Que es lo que nos da todo, que también nos hemos alejado y pensamos que todo se hace de una fabriquita. Sí, eso me pareció súper lindo. El trabajo con los animales, los tiempos, los horarios. Él contaba que a tal hora las abejas ya sabían que tenían que salir a comer y que si no estaban y no la abrían, por así decirlo, no le gustaba. Claro. ¿no? Una historia muy linda, estuvo bueno, muy lindo. Y en cuanto a tu decisión de dejar de comer carne, ¿cómo fue? ¿Tiene más que ver con una postura, si se quiere, filosófica, con una cuestión de salud? ¿Cómo? No, fue más yo antes de, cuando estaba terminando el colegio quería estudiar ecología, ¿no? Quería medio ambiente, etcétera, y siempre los animales me encantaron, y fue más por un respeto hacia un animal, pero fue natural. Yo no soy una persona que cuando doy clases o cursos, siempre si hay apertura trato de explicar qué hay atrás de eso, con los animales, qué también trae el consumo excesivo de carne. Yo cuando me preguntan, y siempre digo lo mismo, pero la carne no es rica, la carne es riquísima. Ahora, ¿cuánto comes? ¿Qué necesidad? Hay todo un abanico súper interesante. Ahí está el reino vegetal con todos sus granos, todas sus semillas, todas sus frutas, todas sus verduras. Digo, ¿qué pasa con eso? Porque, por eso, yo no voy para ese lado, en el sentido de decir, no rompiendo cabezas. No, esas son decisiones que cada uno te tiene que pasar. Porque uno cuando dice, no, yo voy a dejar de comer carne porque me parece que está bueno, porque me va a hacer bien. No, lo tenés que sentir. Si no, te quebrás y empezás a hacer cualquier cosa. O empezás a comer un montón de harina y te hinchás. Claro. Hay que entender, hay que informarse. Yo siempre doy ese lugar para que la gente lo sienta. ¿Qué te está pasando? ¿Qué es lo que sentís? ¿Por qué querés dejar de comer carne? Claro. Entender todo, ¿no? No sirve, viste, ir haciendo, bajando una línea de diálogo. La gente no tiene que sentir lo que quiere hacer, ¿no? Lo que quiere comer. Pero bueno, yo siempre digo, está bueno un poco la alimentación, un poco, ¿no? del reino vegetal, ¿no? De las semillas, las legumbres, la fruta. Hay gente que no come la fruta. No, sí. Digo, nada, y hablo de las básicas, ¿no? Sí. Y se está perdiendo de mucho, más allá de la salud, se está perdiendo mucho disfrute, de mucho gusto. Antes, hace años, la fruta era el postre, ¿no? Claro. La naranja, sí. la manzana era el Y postre. le poníamos un poquito de miel o nada, un poquito de jugo de naranja. Sí. Y, la ensalada de frutas. Claro. Nada, ¿viste? Y eso se fue como perdiendo. Quedó en los envases en algunos lugares. Claro. También, es interesante. también. Te agradecemos muchísimo, Mauro, por esta visita y obviamente que te esperamos
de vuelta cuando estés por aquí, por estas tierras, que sabemos que le gustó Tandil. ¿Te gustaría armar algo acá, un proyecto laboral acá? Estoy con eso. Ah, La idea bien. es poder generar unos tours gastronómicos, ya estuvimos viendo, y vincular esto que conté a la gente con los productores y llevarlos a recorrer diferentes espacios. Mirá qué bueno. Ah, mira qué bueno. Esa es la idea de lo que vine a hacer con los productores. Ah, muy bien. Estamos en eso. Seguramente Semandario va a estar buenísimo. Sí. Nos podemos sumar nosotros también, porque Sí, claro. conocemos muy poco nosotros de nuestra ciudad, de nuestros productores, y hemos aprendido mucho acá dentro de Tangastro. Así que vamos aprendiendo con los oyentes y televidentes también, ¿no? De la mano. Es muy amplia, muy grande, mucha gente joven y mucha gente grande también, ¿no? Haciendo cosas nuevas y volviendo a las bases, ¿no? De alguna manera. Hay mucho de eso, sí. Hay mucho de eso. Mauro, muchísimas gracias. A ustedes. Mauro Massimino, que lo podés ver en el Gourmet TV, ¿sí? Ahí está, miércoles a las 13, a las 18 y a las 21, y los sábados 18:30, 18:30 y 22:30. ¿Digo bien? Sí, a veces rotan los horarios, pero está perfecto. Ahí está, en el Gourmet TV, entonces. Dentro de Tangastro, que es un grupo de más de 40 gastronómicos y productores locales que se reúnen cada mes para seguir trabajando en conjunto con el objetivo de ir desarrollando nuestra identidad gastronómica, de dónde venimos y hacia dónde vamos.